Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Upernaviup eqqaani Siggummi umimmaat 30 tungaanut amerlassusillit toqoraannarneqarsimasut nassaarineqarput. Pisassalli sipporlugit umimmattoqartarnera takussaaleraluttuinnartoq Upernavimmi aalisartut piniartut ilaqutaasullu peqatigiiffiannit ataasinngormat oqaatigaat. Umimmaat toqoriarlugit qimaannarneqarsimaneri Upernavimmi piniartut nuannaarutiginngilaat. Kusanaappoq, nuanninngilaq tusagaq, kisianni takinnitsimanngitsugut soorunami akisinnaanngilarput sooq taamatut toqutsinnertoqarsimanersoq. Siggummi umimmattassat katillugit 150-iupput, tassa Upernavimmiunut 75-it Uummannarmiunullu aamma taama amerlatigisut. Pisassalli taakkua sipporlugit piniartoqartarnera takornartaajunnaaraluttuinnartoq Poul Løvstrømip oqaatigaa. Pakatsinaaraluarpoq tusarlugit taakkua umimmaat toqoraannakkit. Kisianni aappaatigut ukiut kingullerni nalinginnaasuukkajuppoq pisassalli saniatigut pisaqartarneq. Kisianni aatsaat taama amerlatigitillugu uanga tusarpakka soorunami ukkornarpoq. Taamatullu pisoqarnera aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisup Aqqaluaq Biilmann Egedep ilungersunartutut isigaa. Tassami naalakkersuisut sinnerlugit ilungersunartutut isigivarput. Aamma ullut kingulliit tusakkagut, taamatut toqoraaginnarluni pikaatiterisarneq taavalu tamaasa nassarnagit. Aammalu pisassat qaangerlugit periuseqaleriartorneq apuunneqaqattaarpoq piniartunut arlalinninngaanniit. Taamaammat taanna kulturitsinnut ilisarnanngilluinnartumik piniariaaseqalersimaneq pitsaanngitsorujussuartut isigisariaqartutut naalakkersuisut sinnerlugit naqissiserusuppara. Aammalumi Upernavimmi aalisartut piniartut ilaqutaasullu peqatigiiffianni pisassat sipporlugit piniartarneq ilisimaneqarpoq. Pisassaqartoqaraangat ataatsimik, taava immaqa ataatsimik marlunnik ekstramik pisaqartaqartartoq taanna nalinginnaasunngoriartoq taanna ilisimavara. Taamatullu toqoraaginnariarluni qimatsisarneq siunissaq eqqarsaatigalugu pisassanut kalluaasarpoq. Ukua unioqqutitsinerit aamma naatsorsorneqartunik ilaasaramik. Taamaalilluni piniartut siunissami immaqa atuisullu tamarmik pitsaanerpaamik atugaqarlutik umimmannik isumalluuteqarsinnaaneq imminullu pilersorneq annertusissappat, torersumik aammalu piumasaqaatit malillugit ingerlatsisoqarnissaa kaammattuutigerusunnaqaaq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede aperaarput taama iliorneq arlaatigut kinguneqartinneqassanersoq imalu akivoq. Tassa naalakkersuisoqarfimminngaanniit paasissutissat eqqortut tamaasa tigunissaat utaqqivarput taava kikkut taamaaliortuusimanerit aammalu kinguneqartitsinissamut periusissanik tunngasut tamakkua naalakkersuisoqarfimmi tamakkeriarpata nalilersorimaarparput, oqaatigisinnaanngikkallarpara suliaq qanoq annertutigisoq pineqarnersoq aammalu qanoq ittoq periuseqarluni tamanna pisimanersoq qulakkeersimatinnagu mianersuutilaarusuppara. Sammisamiiginnassaagut. Upernaviup Uummannallu akornanni umimmaat toqungasut qimaannakkallu pillugit innuttaasut arlallit saaffiginnereersullu politiit unioqqutitsilluni umimmanniarsimasumik unnerluutiginnipput. Politiit umimmaat 30 tungaanoortut toqoriarlugit qimaannakkat pillugit ilisimannittussarsiorlutik aggustip 13-ianni ikioqoreersullu tamanna pivoq. Kalaallit Nunaanni Politiit Upernaviup kujataani Siggummi sumiiffinni assigiinngitsuni marlunni, tassa Millorfimmi Amitsumilu umimmaat 30 toqungasut pillugit ikioqqoreersullu umimmaat allat arfinilinnit amerlanerusut sumiiffimmi allamiittut, tassa Arfertuarsummiittut, unioqqutitsilluni piniarneqarsimaneri pillugit pasisaqalerput. Paasisat aallaavigalugit aammalu takunnittuusut nassuiaanerit aallaavigalugit, pisassiissut qaangerlugit aammalu sinnerlugit asuli toqoraasoqarsimaneranut misissuivugut. Umimmaalli toqorarneqarsimasut pillugit saaffiginnittut amerlammata politiit suli misissugassaqarput. Misissuisoqareerpallu unioqqutitsillutik umimmanniarsimasunut qanoq kinguneqassanersoq aatsaat paasineqassasoq politiit marlunngormat paasissutissiipput. Tassa, misissuerluareernerup takutikkumaarpaa qanoq kinguneqarumaarnera. Iluamik suli qularnaarlugu oqaatigineqarsinnaannginnami ilumut inuit aalajangersimasuusimanersut imaluunniit arlaqarsimasinnaanersut taamanna iliorsimasut. Taanna qularnaareeriarutsigu tassa politimestereqarfimmut naliligassanngorlugu ingerlaqqittussaassooq taakkulu aamma selvstyreqarfimmut oqaaseqaammik aalleqqaartussaallutik. Sisimiuni meeqqat atuarfiini nukarlerni akullernilu atuartut ataasinngormat atualerput. Angajulliit marlunngornermiit angerlarsimaffimminniiginnarlutik qarasaasiakkut atuartinneqassallutik. Illoqarfimmi coronavirusimik tunillatsissimasut suli amerlammata angajoqqaat nukarlernik atuartuutillit ernumallutik atualernissaq kinguarteqqeqqullugu atsiornernik katersipput. Sisimiuni meeqqat atuarfiini atuartut nukarliit ullumikkut atualernerat angajoqqaat ernumanartoqartippaat. Toqqissisimanannginnerat taanna peqqutaallugu atsiortitsinernik katersivugut taavalu aamma 74-inik coronartoqalersimasunik paasisaqarnerata kingorna toqqissisimananngimmat atualernissamut pilersaarut attanneqaannartoq. Sisimiuni meeqqat atuarfianni atuartut atualernissaat sapaatip akunnera ataaseq kinguartinneqareerpoq. Nunattalu nakorsaaneqarfia Qeqqata Kommunia suleqatigalugu atuarnerup ingerlanneqarnissaa pillugu malittarisassiliorsimapput. Taamaammat atuartitsinerit isumannaatsumik ingerlanneqarsinnaasut nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen oqarpoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen aamma taamak isumaqarpoq. Angajoqqaat ernumanerat paasisinnaavarput kisianni nunatta nakorsaaneqarfiata taakkua innersuussutigisai malinneqarpata taava tassa neriuppugut taanna siammatsaaliorneq suleqatigiilluta taanna angusinnaagipput. Sisimiuni meeqqat atuarfiini første klassimiit femte klassimut atuartut ullumikkut atualerput. Sjette klassimiillu qummut atuartut aqagumiit ungasianiit atuartinneqassallutik. Atuartut eqimattakkaartillugit atuariartortinneqartassapput. Nikerartumik anitsiartassallutik atuartitsivimmi ulloqeqqasiortassallutik imminnut qanillinaveersaassapput assatillu errortukulisassallugit. Taamaakkaluartoq coronap tuniluussinnaanera suli aarlerinaateqartoq angajoqqaaq isumaqarpoq. Pissutigalugu Sisimiuni tuniluunneq nassuiarluarneqarsinnaanngimmat qanoq aallaaveqarnersoq. Sumunngaruma coronartumik naapitseqatarsinnaanera nalulluinnaqqissaarparput tamaani aqunneqanngitsumik pissuseqarmat. Pisulli malinnaalluarfigineqassasut Qeqqata Kommuniani borgmesteri oqarpoq. Pisut soorunami malinnaavigeqqissaarpugut kisianni tassa nunatta nakorsaaneqarfiata nalilermagu, ukua innersuussutigineqartut malinneqarpata taava imminut illersorsinnaasumik atuartut aallartissinnaasut. Ullumilu ulloqeqqata siorna Sisimiuni angajoqqaasarnerusut 66-it atuarneq kinguarteqqeqqullugu atsiorsimagaluartut atuartitsinerit aallarteqqissinnaanngorput. Imatut isumakuluttorujussuulaveersaarlunga uffa ulloq nuannaarfiusussaagaluartoq. Sisimiuni meeqqat atuarfii marluk Minngortunnguup Atuarfia Nalunnguarfiullu Atuarfia katillugit 775-inik atuartoqarput. Coronavirusimik eqqugaaneq tupannartuuvoq pikkunarlunilu. Napparsimanerulli nalaani oqaatsinik nuanninngitsunik apuussiffigineqartarneq allanut misigeqqunanngeqisoq coronavirusimik tunillatsissimasup Johanne Ingemannip marlunngormat oqariartuutigaa. Taakku ilaqutariit illoqatigiit arfiniliullutik napparsimapput. Ilaqutariit Ingemannikkut illoqatigiit arfiniliullutik coronavirusimik napparsimareerlutik peqqissigamik aqagu anisinnaanngussamaartut silataanut ungasianiit alakkarpagut. Qanillisinnaanngikkallaratsigilli videokkut immiullugit apersorlugit. Sisamanngorpat suliartorsinnaanngussaagut tamaavitta. Sulisinnaasut suliartussapput. Ilaqutariit ullualuinnarni mattusimanngillat. Sapaatimmi akunneri pingasungajaat mattusimapput. Piffissarlu juulip naaneranut utertilaariartigu. Paniat angajulleq taamani napparsimalerpoq. Taamaalimmallu coronaviruseqarnersoq paasiniarlugu misissortissasoq aalajangerput. Sunaaffami tusarlerneqartussanngoramik. Aalassavataarpugut qamuuna. Tupalluta soorunami ersiutit pigigai takorluukkagut taakkuusut, taakkuusut, taakkuusut. Kisianni aamma piviusumik paasillugu ilumut coronartoq aamma tupappugut tamatta. Ilaqutariit Ingemannikkut illoqatigiit arfiniliullutik tamarmik coronavirusimik tunillatsissimasut kingorna paasineqarpoq. Suminngaanniilli tunillatsissimanerlutik ilisimanngilaat. Johanne Ingemann ataasiarluni kapitereerami coronavirusimik napparsimanini sakkortunaanngilaa kisiannili. Kaffinngersuugama. Kaffisortarama tassa kaffi naamanagu, naamainnaalernerani assut tupigusulerama kaffila naamasarlugu, nalinginnaasumik naamasarlugu. Taanna allaagami nuann. Ullorpassuarni tamarmiulluni napparsimalluni mattusimaneq ilaqutariit misigisaanni nuannernerpaatut taaneqarsinnaanngilaq. Misigisartilli nuanninngereeqisoq qaavatigut avataaniit oqaatsinik nuanninngitsunik tuniorarneqartarsimapput. Allaat tunillaassuisutut taakkartorneqartarsimallutik Johanne oqaluttuarpoq. Taamaattumik inoqatiminut kaammattuerusuppoq. Taanna allanut atoqqunanngeqaaq. Taamaammat eqqartorluaqqunaqaaq angajoqqaajugutta inersimasuugutta. Napparsimalerneq una kanngunarsaanertut atugaassanngilaq. Sisimiuni coronavirusimik tunillatsissimasut amerlanerpaagamik 74-ioriarlutik maannakkut ikiliartoqqilerput. Tunillatsissimasut amerliartorneranni illoqarfik malunnartumik inukisaarpoq. Angerlarsimaannarneq pikkunartuusoq Johanne Ingemannikkut misigaat. Angerlarsimasariaqavinnermi sila nuannersoruttortoq aneqqusaajannaartoq. Siuliani paliarsuleraluaratta amitsigut sila kiattaqattaaleruttormat. Sapaatilli akunneri pingasungajaat mattusimaareerlutik aqagu anisinnaanngussapput. Ilaqutariit Ingemannikkut sapaatit akunneri pingasungajaat mattusimareerlutik pingasunngormat anisinnaanngoqqipput. Weekendini tassa sapaatit akunneri sanaanerini meeqqerivimmik ammasoqartalerli. Qeqqata Kommuniani illoqarfiini nunaqarfiinilu meeqqerivimmik ataasinnguamilluunniit weekendini ammasoqartalernissaa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortap Karl Lyberthip siunnersuutigaa. Siunnersuuteqartup oqarnera naapertorlugu innuttaasut ikigisassaanngitsut sapaatit akunneri naanerini meeqqaminnik paarsisussaaleqisarneq ajornartorsiutigisarpaat. Meeqqeriviit weekendini ammasilissappaat. Naamik, Karl Lyberthip Naleqqamersup siunnersuutaa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi suleqatigiit, tassa Siumut, Inuit Ataqatigiit Atassutillu tamarmiullutik itigartippaat. Kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut itigartitsinera assorujussuaq uggornarpoq. Suliffeqarfiit tamarmik ullaakkut arfineq-pingasuniit ualikkut sisamat tungaanut ammaneq ajormata weekendimilu sulisussaagaluit ilai paarsisussaaruttarmata Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortap Karl Lyberthip ammatitsisalernissaq kissaatigigaluarpaa. Tassa paasinarsimmat pisariaqartoq ilaatigut aalisakkeervit eqqarsaatigalugit sulerusukkaluarlutik paarsiussaaruttut taamannaas ataasiinnaanngitsut paasigakku. Taava taassuma saniatigut aamma sapaatip akunnera ingerlanerani ulloq apeqqutaatinnagu sunaanersoq suliffeqarfiit amerlasuut ammasarput. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi suleqatigiit, Inuit Ataqatigiit, Siumut Atassutillu sapaatip akunnerisa naanerini sulinissami paarsisussaaruttaarnerup ajornartorsiutaanera pillugu attavigineqarsimannginnertik itigartitsinermut peqqutaatippaat. Saaffiginnissutinik ataasinnguamilluunniit tigusaqarnikuunnginnatta taamaattumik itigartitsilluta. Naleqqakkunnulli saaffiginnittoqarsimasoq Karl Lyberth oqarpoq. Aamma ataatsimiititaliami misissorneqaruni. Siunnersuutinilu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqanngimmat ugguarpoq. Tassa una uggornaqutigivaa aamma kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut tassa Siumut, Inuit Ataqatigiit Atassullu itigartivillugu itigartikkamikku ataatsimiititaliamulluunniit ingerlatinnissaa taanna itigartikkamikku. Tassa kissaatigigaluarakku ataatsimiititaliamulluunniit ingerlanneqassasoq taava tassani misissorluarneqarluni qanoq annertutigisumik pisariaqartitsisoqarnersoq. Tunniutiinnanngilarli. Tassa eqqarsarpunga suliffeqarfiit assigiinngitsut alakkaqqilaarniarlugit aamma Royal Greenlandi soorunami alakkaqqilaarniarlugu allallu. Taava taakkua oqaloqatigerukkit neriuppunga allaaqassasut kommunimut kissaateqarlutik. Assigiinngitsuninngaanniit tigusaqarsimagutta soorunami ammavugut pissutigalugu tunngavissaqalersimassagatta taamanikkussamut. Qeqqata Kommuniani illoqarfiit marluupput, nunaqarfiit arfiniliullutik, meeqqeriviillu katillugit 17-iupput. Nuummi inuusuttut tallimat tunillatsissimasut pingasunngormat paasineqarput. Ataaserlu GUX-imi ilinniartuusoq nunatsinni nakorsaanerup tusagassiortunik sisamanngormat katersortitsinermi oqaatigaa. GUX-imimi rektori ilinniartumit tunillatsissimasumik pingasunngormat unnukkut nalunaarfigineqarpoq. Atuaqataalu tamaasa erngerluni kalerrippai, taakkua misissortitsinnatik atuariartoqqusaanngillat. Nuummi GUX-imi ilinniartoq ataaseq tunillatsissimavoq. Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut 550 missaanniipput. Napparsimasoqalerneranilu allat aamma tunillatsissimasut paasineqarsinnaapput. Taamaammat tunillatsimasup ilinniarnertuunngorniarfimmi atuaqatai sisamanngormat atuanngillat. Taakkumi tamarmik tunillatsissimanerlutik misissortileruttortut rektorip Michael Enggaardip KNR-imut oqaatigaa. Atuarfilli matuneqarallartariaqartutut taassuma nalilinngilaa. Og alle elever, de er egentlig blevet informeret om, at vi stadig er i Ilinniartut tamarmik eqitaarnatillu imminnut attuuassanngitsut paasissutissiiffigineqarput. Errortukulasoqassaaq aamma tallinut quersortoqarlunilu tangajortoqartassaaq. Atuarfik maannakkut matunianngilara, akiuussisersuiartortumik marlunngormat atuarfimmiittoqarpoq. Ilinniartut arlallit neqerooruteqartoqarnerani kapitipput. Imaassinnaavoq taamaalioqqittugut. Ilinniarnertuunngorniarfik matusariaqassappat annerusumik pisoqartariaqarsoraara. Nakorsaanerlu eqqumaffigisassagut tamaasa pillugit attaveqarfigaarput. Vi skal jo være opmærksomme på mange ting. Inuusuttuaqqat akornanni tuniluunneq pillugu tunillatsissimasunut qanimut attaveqarsimasut corona pillugu allattoqarfimmit attavigineqassapput. Arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartugut nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniukkiartuliivipput. Tamanna Amerika Avannarlermi pissartanngorniunnermi USA-mi naalagaaffiit ilaanni Illinoisimi sapaatiuppat aallartissaaq. Ajugaasullu nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnissami Spaniami decembarimi pisussamut angutissapput. Unammiartussat pissangasut Qanoruumiit pingasunngormat oqaloqatigaagut. Arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut piffissaq kingulleq sungiusaqatigileruttorput. Nunarsuarmimi pissartanngorniunnissamut anguniaqqinnissaminnut periarfissaqaqqilerput. Soorunami kattuffittut aamma arsartunut pingaaruteqartorujussuuvoq aamma isumalerujussuuvoq. Aamma qangali angunnissamut qanittarnikuugamik arnat, taamaammat una pingaarutilerujussuuvoq aamma misigisimagatta piareersarluarsimallutta una aasaq, taamaalilluta pingaaruteqartittorujussuuarput aamma arsartaat nalunngilaat. Arnammi assammik arsartartut ataasiarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnermut ukiut 20 matuma siorna Italiami ingerlanneqartumi peqataasut uani takusinnaavagut. Maannalu kalaallit iligiit aqutsisuat nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut angusinnaassallutik neriuuteqarpoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq, aallannginnitsinni ilaqutariiulluta eqqaavarput ukiut 20 matuma siorna imminut oqarfigisimallunga aamma VM-imut angukkusulluta. Amerika Avannarlermi pissartanngorniunnermi nunat sisamat peqataassapput: Kalaallit Nunaat, USA, Puerto Rico aamma Mexico. Sungiusaasumut ikiortip Akutaani Kreutzmannip nunat pingasut unammillerneqarluarsinnaasut oqaatigaa. Uku arsartut amerlanerit ilaareernikuugamik aamma sungiusaasoq massakkut sungiusaasuunerusoq ilaanikuuvoq. Taamaalilluni nalunngilagut uku unammillerluarsinnaallugit arsartut. Aamma kisianni soorunami uku ukiut ingerlasut marluk takunikuunnginnatsigit qanoq ingerlasimanersut. Kisianni tusartarneratut unammillersuarsinnaagut taanna nalunngilarput. Arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut iligiit aqutsisuata Amerika Avannarlermi pissartanngorniunnermi ingerlalluarsinnaallutik ilimagivaa. Tassami nunanut allanut unammisartut sungiusarluarsimapput. Neriunaateqartorujussuuvoq sungiusarnermi, una aasap ingerlanerani sungiusarnermi malunnartorujussuuvoq, piumassuseqarsuataartut uku inuusuttagut taavalu aamma siornatigut ilaasareernikuusugut. Taava pissanganaqaaq qanoq ingerlajumaarnersugut. Kalaallillu unamminerit KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassapput. toqqaannartumillu malinnaasoqarsinnaanera sungiusaasup ikiortaata unammisartunut pingaaruteqarluartoq oqaatigaa. Pingaarutilerujussuuvoq taanna, aamma nalunngilara arsartut taanna nuannaarutigissagaat, taamaammat arsartunut soorunami aamma immaqa nunatsinni tamanut taanna pingaarutilerujussuuvoq isiginnaartoqalaarsinnaanissaq. Illillu isiginnaarusukkuit oqaatigineqareersutut KNR TV aqqutigalugu isiginnaarnissamut periarfissaqarputit. Unamminerimmi tamarmik toqqaannartumik aallakaatinneqassapput. Puerto Ricop USA-llu unamminerat siulliullugu sapaatiuppat Kalaallit Nunaata nalunaaqutaa malillugu unnukkut arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq. Tulliullugu nunaqqatitta Mexicollu unamminerat sapaammi unnukkut 10-nut aallakaatinneqassalluni. Suiaaqatiminoortartut allallu suiaassusertik pillugu immikkoortinneqartarneq pillugu akerliusut LGBTQ plusimik ilaatigut taaneqartartut naapeqatigiittarnerat ulluni makkunani Københavnimi Malmømilu pivoq. Tamannalu nunatsinnit aamma peqataaffigineqarpoq. Aajuku nunatsinniit peqataasut arfinillit. Erni Kristiansen taakkununnga ilaasoq nunatsinni suiaaqatiminoortartut ullutsinni atugarisaat pillugit sisamanngormat oqalugiartunut ilaavoq. Naapeqatigiinneq pisarnertut qalipaatigissaaqqisoq qiimasaarfioqqisorlu taanna misigisaminik oqaluttuarpoq. Suiaaqatiminoortartut allallu suiaassusertik pillugu immikkoortinneqarusunngitsut nunanit tamalaaneersut naapeqatigiikkaangata qalipaatit alutornartut peqataasullu nuannaartut naapilassaajuartarput. Ukioq manna aamma taamaappoq. Inuit assigiinngissutsit akuersaarneqarnera nuannaarutigisaramik gay pride-eraangamik taava kinaluunniit tikilluaqqisaalluni qanoq ittuugaluarani suminngaanneeraluarani amiat qalipaataa apeqqutaalluni tamatta init naleqarnerput nuannaarutigisaratsigit. København ulluni makkunani qalipaatigissaaqqisoq assini ukunani takuneqarsinnaavoq. Rådhuspladsimi sineqarpoq, tupeeraqarpoq, nipilersortoqaannaavippoq, taava aamma Gammel Strandimi sineqarpoq, oqalugiartut nipilersortut taamatut pisaqattaarput. Nunat tamalaat assigiinngitsut 50-it missigisaat Københavnimi Malmømilu ukioq manna aaqqissuussinermi peqataapput. Ilaanneeriarluta oqaatsit tuluttut oqaatsit assigiinngitsut puerteertaratsigit. Taava oqaloqatigiusaarluta ilaanni oqaasissakka nalileraangatsigit illalerit nuanniittarput. Illarnerup nuannaarnerullu saniatigut nunaqqatigut ataatsimoorlutik allanik aamma naapitaqarput. Folketingimi nunarput pillugu ataatsimiititaliaq nunatsinneersunik Aaja Chemnitz Larsenimik siulittaasuuffigineqartoq ippassaq naapeqatigaat, tassani atukkat assigiinngitsut eqqartorneqarlutik. Suiaaqatiminoortartullu nunanit tamalaaneersut naapeqatigiikkaangata nunagisami suiaaqatiminoortut atugarisaat pillugit aamma oqalugiartoqartarpoq. Ullumilu Erni Kristiansen oqalugiaqataavoq. Nunatsinni inerteqqutaanngilaq. Taava nunani allani inerteqqutaanera tusarlugu taavali taakkunani nunaninngaanneersut oqaluttuaat tusaallugit eqqarsaammernartorujuuvoq soorlu assaa nunatsinni iluatitsigut. Qujamasinnaqaaq. Erni Kristiansenip ukioq manna aaqqissuussineq eqqaamasassaqarfigilluartussaavaa. Aaqqissuussinermummi atatillugu Københavnimi Rådhuspladsimut ippassaq qaaqqusaavoq. Kusanartunik atisaqarnissaat qaaqqusissummi allaqqisimavoq susoqartussaanerali allaqqanani. Ernip atisami taarsernissaanut periarfissaqannginnami aasarsiorpalaarluni isersimmataanaq qarleeraanarlu takkussimavoq. Sunaaffa Kronprinsesse Mary takkutissammat kusanartunik atisalersoqqusaasimallutik. Iserami, taava soorunami ila kikkut tamaasa ilatseerlugit qiviarami. Taava uanga qiviaraminga ammut qiviarluni immaqa putukkut takillugit. Taava kammalaatinik Facebookikkut piareerlunga allappunga Kronprinsesse Mary isikkakka takunikuuai. World Pride 2021 Københavnimi aggustip 12-aanit 22-anut aaqqissuunneqarpoq. Ingerlaaqatigiinnerlu Pride nunatsinni aamma aaqqissuunneqartarpoq. Tamanna qaammat tulleq septembarimi pissaaq. Qooqqut Festival sapaatip akunnerata siuliani tallimanngornermi arfininngornermilu ingerlanneqarpoq. Ukioq manna imaq immikkut qulequtarineqarluni sammineqarluni. Nipilersortartut taalliorlutillu ilaatigut erinniortinneqarput. Piumasunullu aamma Qooqquniittunut akeqanngitsumik assigiinngitsunik sammisassaqartitsisoqarluni. Nipilersortartut assigiinngitsut Qooqqut Festivalimi tusarnaartitsipput. Tamanna sioqqullugu aamma nipilersortartut ataatsimut erinnioqatigiillutillu taallioqatigiipput. Imaq taalliornermi qulequtarineqarluni. Imarmi ukioq manna festivalimi immikkut sammineqarpoq. Festivalimullu peqataajartortut akeqanngitsumik aamma assigiinngitsunik sammisassaqartinneqarput. Ukioq manna imaq sammisarigatsigit sissaq uaniippoq, tassani qajartortut nalukkiartullu aallartipput. Festivalimi assigiinngitsorpassuarnik pisoqartarami. Taava nipilersortoqartarpoq kisianni aamma saniatigut pikkorissartitsinerit, assigiinngitsunik misileraanerit, soorlu uaajeerneq, qilaatersorneq, sanalunneq. Tassa tamarmik ornigarluarneqarput. Kisianni ataaseq eqqaasinnaasara uanga nuannarivillugu alakkarpara, tassa qajartortut. Ukioq manna misileqqaarpiarparput qajartortoqartillugu. Qooqqut Festivalimi suleqataasut nammineq kajumissutsiminnik suleqataasut ilanngullugit 50-it missaanniipput. Festivalimili peqataaneq akeqanngimmat qanoq amerlatigisut ornigussimanersut kisitsisaatigineqanngitsoq Katuami aaqqissuinermi aqutsisup nassuiaatigaa. Nuummili sapaatip akunnerata naanerani silarlunnera pissutigalugu Qooqqut Festivalip ornigarneqarneranut sunniuteqarsimavoq. Festival aallartimmat inoqarpianngilaq, tassa Nuummi silarlukkami. Kisianni suleqataasut amerlasuut taakaniikkamik, Katuaminngaanniit taava aamma kajumissutsiminnik ikiuutaasut, nipilersortussat, pikkorissartitsisussat, assigiinngitsunik pikialaartitsisussat. Taavali saniatigut soorunami aamma tikeraartoqarpoq. Qooqqut Festivalilu ingerlalluartutut Katuami aaqqissuinermi aqutsisup nalilerpaa. Nuummullu sanilliullugu Qooqquni seqinnillattaarlunilu anorlerpiaavissimanngilaq. Ukioq manna Qooqqut Festival ingerlalluartutut nalilersinnaavara. Tassa pilersaarutit amerlanerit malillugit ingerlanneqarpoq. Sila ajunngitsorujussuuvoq. Tassa tusarparput maani Nuummi anorlersuarsimasoq. Kisianni Qooqquni anorlerpiaavinngilaq aamma seqinneqattaarlunilu pigami. Soorunami siallillattaalaarpoq. Kisianni taanna malinngerpianngilarput. Kisianni tulluusarpugut siallertoqalermat. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput, imaluunniit Qanoruumi aallakaateriikkagut isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.